Юсуф ана тилини юсюнден сёлешгенде алай айтыу барды: ана тилин тас этген адам адетин да тас этеди. Къайсы миллетни тилинде сёлешсе, ол миллетни адетин да алгъан этеди, дейди. Сёз ючюн, бюгюнлюкде адетибизни халы къалайды, буруннгу адетле бла турамыды, ызына къайтыргъа излеймиди, джангы адетле къошула барамы, сен кёрген бла, сен ангылагъан бла, Юсуф? Адетлеми? Билемисиз, аллай адетлерибиз бар. Ма къонакълагъа хапар айтсам, бир да бек сейирсинелле. Ол уллу миллетле аллай адетлери джокъду бюгюн да. Къайдам, эр кишиге, кесингден уллугъа сый бергенинг, тиширыугъа сый бергенинг. Ангыламагъан да болады. Алай а мен айтып ангылатама. Бизни миллетибиз тюнене, бирсикюн чыкъмагъан. Бизни миллетибизге 1000 джылла болгъанлы. Ол адетле 1000 джылла мындан алгъа да болгъан этгенле. Аны тинтип, джашаугъа кёре къурагъан этгенле. Алай а мен алагъа айтханлыкъгъа, ол адетлени юсюнден, ариу адетле, акъыллы адетле айтханлыкъгъа, хаманда сагъышым нени юсюнден? Ол адетле къуруп баралла, тас болуп баралла. Бюгюнлюкде аны орнуна башха миллетлени адетлерин тартабыз бери. Алай тюлдю дегиз да айтыгъыз. Келигиз, барайыкъ, къууанчха къарайыкъ. Бир кюн ма алай бардым да бир къууанчха. Уаллахи, къобуп кетип къалыргъа аз тюз къалдым. Тартыннган этдим джууукъларына ансы. Ма былай бурулуп, джангы келинчик гоккачыкъладыла. Ангылайсыз да, къайсы миллет этеди алай? Гоккаланады артына. Бир къууанчха бардым да, къарасам, тартыннган зат джокъ. Киеу къайын анасы бла торт кесип кюрешеди. Ангылаймысыз? Бармыды ол адетибизде? Сора ма алай къартла олтуруп тура эдиле, башларын чайкъадыла, «Хай, хай, хай, хай», — дедиле да, бири айтды, «Горько деп къычыргъан джетмей турады къуру», — деп. Ма алай болгъан къууанчларыбыз. Ангылаймысыз? Ийнаныгъыз, мен ма энтда бир зат айтайым, кесим ангылагъан зат. Ма бу барыудан барса, ма бу барыудан барса, ана тилибиз да тас бола, адетлерибиз да таусула, ма ол башха миллетледен алып келсек адетлени, артдан сейирсинмегиз, джашла, къызла, сиз аны омакълыкъгъа санай болурсуз, былай бир сейирди былай деп, былай инстаграмгъа, затха салып, хар ким «Ой, ой, ой, ой» деп сейирсинирча болур. Ийнаныгъыз, бусагъатда кишини джукъ бла сейирсинник тюлсюз. Алай а ангылагъыз бир затчыкъны. Ма алай бара-бара кетерикди да, 10 джыл, 20 джыл болсун. Ахырында не боллукъду? Бир кюн бир джашынг бир къызны къолундан тартып келликди, бир тиширыуну. Сора кесини тилинде да айтырыкъ тюлдю аны, башха тилде айтырыкъды. Айыпсыз, мен орус тилни бек сыйлы тилге санайма, бек керек тилге санайма. Алай а эм биринчи мени ана тилим меннге. Алай айтырыкъды: «Пап, мам, познакомьтесь, это моя девушка. Мы уже 2 месяца вместе живём, хотим пожениться», — дерикди. Не этериксе? Неда къызынг бир джашны бир узун чачлары бла бир затны тартып келликди къолундан. «Мам, познакомься, пап, это мой парень. Мы 3 месяца вместе живём. Хотим пожениться». Не этериксе? Шкокну чыгъарып ургъанмы этериксе? Не этериксе? Ол нени юсюнден? Адетлерибиз, ислам динибиз, адетлерибиз аллай хылымылы затладан бизни тыйгъан этелле, миллетни бирлешдирген этелле. Келигиз, аланы юсюнден сагъыш бир этейик. Келигиз, ол тапсыз адетлени бир къояйыкъ. Энтда кеч болмагъан. Энтда ызына къайтарырчады хар затны. 10-15 джылдан кеч боллукъ. Мен сизге энтда бир зат келтирейим. Адетлерибиз таусулуп, къуруп баргъанларына. Эшите башлагъанбыз да, эшите башлагъанбыз аллай хапарланы, кёре башлагъанбыз, инстаграмда да кёребиз. Къартланы чыгъарып атханларын. Кёрдюк да ол тиширыуну Къарачай шахарда. Ол биринчи немечикле эди. Аллай затчыкъла, къалай айтайым, шартчыкъламы дерикме, шагъатлыкъламы дерикме. Къарт юйлеге берип башларыкъла ахырында къартланы. Эм сыйлы затыбыз къартла, тиширыула. Миллетибиз алай болгъан къачан. Анга келе турады. Ол не ючюн? Гитчеликден, гитчеликден адет, намыс, аллай затны юретмеген. Ол сабий, ол джаш, бусагъатда джарагъан джаш, нени кёрген джашауунда? Барын да телефонда кёрген. Атасы, анасы анга заман тапмагъанла. Да сора сабийинге адетни юретирге, ана тилни юретирге заман тапмай эсенг, нек къурайса сабийни? Не ючюн? Кесигизге тапсыз боллукъду артдан, адет-намысны билмесе, ана тилни билмесе. Къарт юйлеге, ол къаллай тапсыз зат. Эм сыйлы затыбыз олду. Къанына киргизтирге керекди адетни, ана тилни, сабийни къанына. Къан бла кирген джан бла чыгъады. Аллай сёз бар, нарт сёз. Ана тилин тели унутур деб. Аны бир сагъыш этигиз.